สวดมนต์ประจำวัน บูชาพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. สวดบทพาหุงมหากาพุทธชัยมงคลคาถา Bāhuṃ sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ girimekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ dānādidhammavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ khantīsudantavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ mettambusekavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe santena somavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ paññāpadīpajalito jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ puttena therabhujagena damāpayanto iddhūpadesavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā yo vācano dinadine sarate matandī hitvānanekavividhāni cupaddavāni mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Bhavantu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavantu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavantu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. คาถาแผ่เมตตาให้ตนเอง Ahaṃ sukhito homi. ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข Ahaṃ niddukkho homi. ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์ Ahaṃ avero homi. ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวร Ahaṃ abyāpajjho homi. ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง Sukhī attānaṃ pariharāmi. ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขกายสุขใจ รักษากายวาจาใจให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด แผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ Sabbe sattā สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น Averā hontu. จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย Abyāpajjhā hontu. จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความพยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย Anīghā hontu. จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย Sukhī attānaṃ pariharantu. จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด บทกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศล Idaṃ me mātāpitūnaṃ hontu, sukhitā hontu mātāpitaro. ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้า ขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุข Idaṃ me ñātīnaṃ hontu, sukhitā hontu ñātayo. ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุข Idaṃ me gurūpajjhāyācariyānaṃ hontu, sukhitā hontu gurūpajjhāyācariyā. ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้า ขอให้ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุข Idaṃ sabbadevatānaṃ hontu, sukhitā hontu sabbe devā. ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลาย ขอให้เทวดาทั้งหลายมีความสุข Idaṃ sabbapetānaṃ hontu, sukhitā hontu sabbe petā. ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลาย ขอให้เปรตทั้งหลายมีความสุข Idaṃ sabbaverīnaṃ hontu, sukhitā hontu sabbe verī. ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายมีความสุข Idaṃ sabbasattānaṃ hontu, sukhitā hontu sabbe sattā. ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลาย ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข ความมุ่งหมายในการสวดบทพาหุงมหากาพุทธชัยมงคลคาถามีความมุ่งหมายหลายประการดังนี้ บทที่ 1 สำหรับเอาชนะศัตรูหมู่มาก เช่น ในการสู้รบด้วยทานบารมี บทที่ 2 สำหรับเอาชนะใจคนที่กระด้างกระเดื่องเป็นปฏิปักษ์ด้วยขันติบารมี บทที่ 3 สำหรับเอาชนะสัตว์ร้ายหรือคู่ต่อสู้ด้วยเมตตาบารมี บทที่ 4 สำหรับเอาชนะโจรองคุลิมาลด้วยการกระทำปาฏิหาริย์ บทที่ 5 สำหรับเอาชนะการแกล้งการใส่ร้ายใส่ความกล่าวโทษคดีความด้วยวิธีสงบระงับ บทที่ 7 บทที่ 6 สำหรับเอาชนะการโต้ตอบด้วยการรู้นิสัยแล้วตัดเทศนา บทที่ 7 สำหรับเอาชนะเล่ห์เหลี่ยมกุศโลบายด้วยวิธีอันเป็นอุปเท่ห์แห่งฤทธิ์ บทที่ 8 สำหรับเอาชนะทิฏฐิมานะของคนด้วยวิธีเทศนาญาณ ต่อไป สวดบทพระคาถาชินบัญชรของสมเด็จพระพุฒาจารย์โต พรหมรังสี วัดระฆังโฆสิตาราม Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Puttakāmo labhe puttaṃ, dhanakāmo labhe dhanaṃ, atthi kāye kāyañāya, devānaṃ piyataṃ sutvā. Itipi so bhagavā yamarājānoท้าว vessuvaṇṇo maraṇaṃ sukhaṃ arahaṃ sugato namo buddhāya. Jayāsanāgatā buddhā jetvā māraṃ savāhanaṃ, catusaccāsabhaṃ rasaṃ ye piviṃsu narāsabhā. Taṇhaṅkarādayo buddhā aṭṭhavīsati nāyakā, sabbe patiṭṭhitā mayhaṃ matthake te munissarā. Sīse patiṭṭhito mayhaṃ buddho dhammo dvilocane, saṅgho patiṭṭhito mayhaṃ ure sabbaguṇākaro. Hadaye me anuruddho sārīputto ca dakkhiṇe, koṇḍañño piṭṭhibhāgasmiṃ moggallāno ca vāmake. Dakkhiṇe savane mayhaṃ āsuṃ ānandarāhulo, kassapo ca mahānāmo ubhāsuṃ vāmasotake. Kesante piṭṭhibhāgasmiṃ suriyo va pabhaṅkaro, nisinno sirisampanno sobhito munipuṅgavo. Kumārakassapo thero mahesī cittavādako, so mayhaṃ vadane niccaṃ patiṭṭhāsi guṇākaro. Puṇṇo aṅgulimālo ca upālī nandasīvalī, therā pañca ime jātā nalāṭe tilakā mama. Sesāsīti mahātherā vijitā jinasāvakā, etesīti mahātherā jitavanto jinorasā, jāvantā sīlatejena aṅgamaṅgesu saṇṭhitā. Ratanaṃ purato āsi dakkhiṇe mettasuttakaṃ, dhajaggaṃ pacchato āsi vāme aṅgulimālakaṃ. Khandhamoraparittañca āṭānāṭiyasuttakaṃ, ākāse chadanaṃ āsi sesā pākārasaṇṭhitā. Jinā nānāvarasaṃyuttā sattappākāralaṅkatā, vātapittādisañjātā bāhirajjhattupaddavā. Asesā vinayaṃ yantu anantajinatejasā, vasato me sakiccena sadā sambuddhapañjare. Jinapañjaramajjhamhi viharantaṃ mahītale, sadā pālentu maṃ sabbe te mahāpurisāsabhā. Iccevamanto sugutto surakkho, jinānubhāvena jitupaddavo, dhammānubhāvena jitārisaṅgho, saṅghānubhāvena jitantarāyo, saddhammānubhāvapālito carāmi jinapañjareti. คาถาบูชาพระสีวลี Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sīvalī ca mahāthero devatā narapūjito, soraho paccayādimhi ahaṃ vandāmi taṃ sadā. Sīvalī ca mahāthero yakkhadevābhipūto, soraho paccayādimhi ahaṃ vandāmi taṃ sadā. Sīvalī theraguṇaṃ etaṃ sotthilābhaṃ bhavantu me. Sīvalī ca mahāthero devatā narapūjito, soraho paccayādimhi ahaṃ vandāmi taṃ sadā. Sīvalī ca mahāthero yakkhadevābhipūto, soraho paccayādimhi ahaṃ vandāmi taṃ sadā. Sīvalī theraguṇaṃ etaṃ sotthilābhaṃ bhavantu me. Sīvalī ca mahāthero devatā narapūjito, soraho paccayādimhi ahaṃ vandāmi taṃ sadā. Sīvalī ca mahāthero yakkhadevābhipūto, soraho paccayādimhi ahaṃ vandāmi taṃ sadā. Sīvalī theraguṇaṃ etaṃ sotthilābhaṃ bhavantu me. ขอให้มีโชค ขอให้มีลาภ ขอให้ร่ำ ขอให้รวย ขอให้เงินไหลนอง ทองไหลมา สมความปรารถนา สำเร็จทุกประการ เฮง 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 คาถาบูชาหลวงพ่อกรวย ชุตินุตโล วัดโฆสิตาราม จังหวัดชัยนาท Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Iti sugato Jutinulo namo buddhāya. Nasivaṃ brahmā มะ อะ อุ อย่าอด อย่าอยาก อย่ายาก อย่าจน อย่าต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าใคร สาธุ สาธุ คาถาบูชาพระปัจเจกพุทธเจ้า ของหลวงพ่อปานวัดบางนมโค จังหวัดอยุธยา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddha ma u namo buddhāya. Viradayo viragoneyyaṃ virahiṃsā viradāsī viradāsā viraitthiyo buddhassa mānīmāma buddhassa svāhoma. Viradayo viragoneyyaṃ virahiṃsā viradāsī viradāsā viraitthiyo buddhassa mānīmāma buddhassa svāhoma. Viradayo viragoneyyaṃ virahiṃsā viradāsī viradāsā viraitthiyo buddhassa mānīmāma buddhassa svāhoma. ขอสวดบทบูชาหลวงพ่อกรวยอีกรอบหนึ่งนะครับ เมื่อสักครู่นี้รูปอาจจะไม่ตรงนะครับ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Iti sugato jutinullo namo buddhāya. Na sivaṃ brahmā ma a u อย่าอด อย่าอยาก อย่ายาก อย่าจน อย่าต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าใคร สาธุ สาธุ คาถาบูชาพ่อปู่ชีวกะโกมารภัจจ์ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Om namo jīvako sirasā ahaṃ kāruṇiko sabbasattānaṃ osatthadhibhamantaṃ pabhāso suriyācandaṃ komarabhajjo pakāsesi. Vandāmi paṇḍito sumedhaso arogā sumanā homi. Om namo jīvako sirasā ahaṃ kāruṇiko sabbasattānaṃ osatthadhibhamantaṃ pabhāso suriyācandaṃ komarabhajjo pakāsesi. Vandāmi paṇḍito sumedhaso arogā sumanā homi. Om namo jīvako sirasā ahaṃ kāruṇiko sabbasattānaṃ osatthadhibhamantaṃ pabhāso suriyācandaṃ komarabhajjo pakāsesi. Vandāmi paṇḍito sumedhaso arogā sumanā homi. Om namo jīvaka komarabhajjo pūjāya. Om namo jīvaka komarabhajjo pūjāya. Om namo jīvaka komarabhajjo pūjāya. คาถาบูชาเจ้าแม่กวนอิม Nam mô Tải Sư Tải Pui Kiêu Khâu Kiêu Lẳng Cuông Tải Lệnh Cảm Cuông Sử Im Phỏ Sạc. Nam mô Tải Sư Tải Pui Kiêu Khâu Kiêu Lẳng Cuông Tải Lệnh Cảm Cuông Sử Im Phỏ Sạc. Nam mô Tải Sư Tải Pui Kiêu Khâu Kiêu Lẳng Cuông Tải Lệnh Cảm Cuông Sử Im Phỏ Sạc. สาธุ สาธุ อันนี้ ปห ปห คาถาบูชาพระพิฆเนศ Om Sri Gaṇesāya namaha. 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 ครับ ก่อนจะจบคลิปนี้นะครับ ขอเพิ่มคำสอนของหลวงพ่อจรัญนะครับ รู้สึกว่าเป็นคำสอนที่ดีนะครับ ก็เลยอยากจะเอามาต่อในบทสวดมนต์ตรงนี้นะครับ เขามาร้ายอย่าร้ายตอบ เขาไม่ดีมาจงใช้ความดีเข้าไปแก้ไข คนตระหนี่ให้ของที่ต้องใจ คนพูดจาเหลวไหลเอาความจริงใจเข้าไปสนทนา สาธุครับ ขอให้ความเป็นสิริมงคลจงบังเกิดแก่ผู้ฟังทุกๆท่านครับ แล้วก็ขอให้ทุกๆท่านเจริญทั้งทางโลกและในทางธรรมนะครับ สาธุ สาธุ สาธุ